Nyob zoo na, tsoom Hmoob tsoom mloog cov hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv Tsav Xeeb rov qab tuaj lawm na. Hnub no tsis muaj lus dab tsi ntau tham, zoo siab tiag tiag kwv tij Hmoob. Tus dab AI uas hais lus pem nws txiv lub niag qhov qau tuaj ne, niag dab AI ntawd, nws kuj dag tias nws lub npe hu ua Txooj Sua no tab sis nws tsis yog Txooj Sua. Tus dab AI no thiab tus xov xwm TV thiab tus Yim Leej Kws thiab tus uas no Zam Looj Tsab na, pab no yog tib tug neeg xwb. Tib tug neeg xwb, nws tsis yog puas tsawg tus. Nws tus email nyob rau ntawm uas nws channel ntawd hu ua Kev Cai Muaj Tseeb no na. Lawv pab no tib tug email Kev Cai Muaj Tseeb no ces yog tib tug neeg hais lus pem nws niam lub niag qhov qau, nws txiv lub niag qhov qau tuaj xwb. Nws yog dab xwb, nws tsis yog neeg. Neeg mas yuav tsum tawm plaws los li peb pob, niag rog rog laus laus los los hniav li peb cov no los peb tawm plaws los peb tsis ntshai tuaj qaug tus twg li. Niag dab AI no hais lus puag pem lub qhov pim qhov chaw zoo nyob tuaj xwb, nws tsis yog tib neeg. No mas khib nws kawg nkaus na, nej nrog kuv hnov nej zoo siab, kuv zoo siab kawg qhov khib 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 nws mas nws yuav tuag yuav tuag li. Niag dab AI, koj txhob hais tias koj yog Txooj Sua, txhob muab Txooj Sua lub npe coj los tua, koj tsis yog Txooj Sua, koj yog niag dab AI tseem dab ntxwg nyoog. Koj kuj hais tias koj mus lawb dab tab sis mas koj mus coj dab tshiab, tsis yog dab tshiab coj koj. Peb mas peb yog cov coj dab, peb kom dab ua li cas ces dab ua li ntawd. Ho koj mas yog dab coj, ces ua dab tsi los txhaum koj tus dab tag nrho, yog koj tus dab tsis pub koj ua ces txhaum tag nrho na. Koj kuj hais tias yog kev khaum kev npam peb thiaj khiav Tuam Tshoj rau Xov Tshoj, kuv thiaj li tuaj rau Fab Kis, tuaj rau Europe, tuaj rau Amelikas no, tab sis kuv yog tus neeg muaj hmoo, kuv yog tus neeg muaj peev xwm ncig ntuj rau ub rau no tau thoob plaws. Koj tus ntawm koj zaum kuv qab qees qhov qub xwb na, yog yuav muaj hais na, yuav muaj hais koj niaj hnub mus tsoob me es thiab tsoob nyuj xwb na, koj lub tshawj tsoob me es tsoob nyuj na, muaj dab tsi na? Koj tsuas muaj tib lub tshawj tsoob me es lub tshawj tsoob nyuj xwb na, koj niam muaj quav dev qhov twg? Khib koj kawg yog. Vam Txawj Xyooj ob rab qau ntsaws koj lub qhov ntsej ne, koj thiaj tsis hnov Vam Txawj Xyooj cov lus ne yog. Vam Txawj Xyooj twb yeej hais tias nws txiv los ua neeb, nws niam los ua neeb ne. Yog vim li cas? Nws txiv twb ua neeb, nws niam ua neeb, nws txiv thiab nws niam yog ob tug uas tsis da dej, hnav qia qia neeg tsis da dej kom tsw tsw phem ua neeb thiab leej. Ua li ntawd los tsis leej thiab, nws yeej hais nws meej meej li ntawd ne. Nws qau ntsaws koj lub qhov ntsej los, koj lub qhov xyuam dig thiab los koj tsis pom los? Koj hais lus pem koj niam lub niag qhov qau tuaj xwb es koj yuav paub quav tsi, nyob pem lub niag qhov qau xwb thiab nyob tom koj lub qhov hleb qhov ntxa tos koj tus dab yuav los coj koj mus rau koj lub ceeb tsheej xwb es koj yuav paub quav tsi. Khib koj kawg yog, kuv hais lawv xwb khib koj kawg. Kuv qhia rau koj ne, koj twb paub Hmoob tej lus, Hmoob tej laus ib txwm tham los hais tias luag muaj plaub muaj ntug, es tus twg twb tsis paub quav dab tsi los cia li mus lav quav dais, cia li mus ua pov thawj cuav, tus ntawd ces txais luag txoj kev khaum kev npam. Luag tus nywj ploj nywj tuag, nywj dai tuag, nywj noj yeeb noj tshuaj, nywj sib ntaus sib tua yuav npog rau tus ntawd no na. Ces peb hais Vam Txawj Xyooj thiab niag me nyuam Tsim Muaj Hlua nyob rau Xeev Khuam thiab hais rau kuv teb zaum ib kuv teb rau Mis xwb. Khib khib koj, koj mus txais cua, ces koj mus txais tej nywj no rau koj ev xwb mos. Koj lub zuag hais los rau peb tej me poj niam me nyuam, hnub no kuv hais rau koj na, Vam Txawj tsev neeg tus nywj no ces yog tsis raug Vam Txawj ces raug koj kiag. Ces koj poj niam me nyuam los rau koj, koj me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv yuav tuag sib tsub sib nias ib yam Vam Txawj tsev neeg, rau koj yog tus los txais cua thiab los txais cov vij cov sw ntawd mus ua koj tug lawm na. Qhia rau koj li ntawd, txij hnub no mus ces koj yog tus yuav txais tej vij tej sw ntawd, rau qhov tias peb tsis thab koj, koj yog tus tuaj txais cua. Peb hais peb ib tug, koj tuaj txais cua, koj tuaj lees koj tej kev khaum kev npam, tuaj lees tej vij tej sw ntawd mus ua koj tug, ces txij hnub no mus koj tsev neeg yuav tuag sib tsub sib nias, ib tug tuag tas ib tug tuag li Vam Txawj tsev neeg cov uas taug tuag tas los lawm. Koj hais tias kuv dag hais tias Vam Txawj Xyooj tsev neeg yuav dag xwb, ua cas tsis dag? Vam Txawj tsis dag li cas? Lub ntiaj teb no koj pom tus me nyuam twg 4 hlis xwb es txawm siv txawj ntsaj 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 siav twb yuav tu hla plaws dej xwb txawm siv luag luag lawm. Ua neeg yuav mus dag tau mus, siav twb yuav tu hla plaws dej ces nws kuj pw ntsiag to mas thiaj yog neeg thiaj yog tseeb ua. Hla plaws dej xwb txawm siv luag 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 npaum nkaus li dab twb ho los ze ze lawm no ces tus ntawd yog neeg dag, me nyuam 4 hlis xwb lauj. Koj xav qhov no xwb los mas. Tej no yuav cas yog dag, yog neeg yog tseeb tseeb, koj yog tus los txais cua, koj yog tus los txais tej vij tej swv no, ces yog koj tsis yog Vam Txawj Xyooj, koj yog tus tshawj tsoob me es thiab tshawj tsoob npua thiab koj yog cov niag AI hais lus pem qhov pim qhov qau tuaj xwb ces koj txais cov vij cov swv ntawd tag nrho koj tsev neeg ces ib tug tuag tag ib tug tuag, koj yuav tuag tag vaj tag tsev tag tub tag kiv. Kuv hais li ntawd rau koj, hnub no koj los lees lawm ces txhua yam yuav poob rau koj na. Es koj xav paub hais tias ib tug neeg khiav ncig ntuj tsiv teb tsaws chaw mus ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws, luag mus raws tsov rog es luag thiaj li tsiv teb tsaws chaw. Luag tsis yog zoo li koj es muab koj tus dab coj los twv nom twv tswv, los hawv nom hawv tswv, ces tam no luag muab laij tawm teb tawm chaw ces yus hais tias tsis yog kev npam, yus li mas thiaj yog kev npam hos. Yog hais tias Vam Txawj Xyooj muab Vam Txawj Xyooj tsev neeg tuag ntawd coj los mus tham ua lus pov thawj hais tias qhov Vam Txawj Xyooj mus ntseeg Vajtswv yog vim li ntawd, Vam Txawj Xyooj tsev neeg mas yog niam muaj tej vij tej swv ntawd Vam Txawj Xyooj thiaj mus ntseeg, mus ntseeg tas Vam Txawj Xyooj thiaj tsis tuag lawm. Yog li ntawd mas peb tseem pab hais kom UN pab tos Vam Txawj Xyooj tsev neeg tuaj Amelikas no na. Vam Txawj Xyooj tsis hais li ntawd ne, txob thuam peb kab li kev cai ne. Vam Txawj Xyooj loj hlob los ntawm kev cai Hmoob ne, Vam Txawj Xyooj rov taw tuam ntuj ne. Ces peb tsis hais Vam Txawj Xyooj xwb lawm, peb hais no ces ho khib khib nej niag qau, hais lus pem nej niam nej qhov qau tuaj xwb es yuav hais ua tsi nawb. Pom xeeb hais tawm plaws tuaj mas, peb cov no tsis yog laus es lov hniav, txog hnub tuag yeej yuav tuag, tsis hais nej tsis hais peb, txog hnub tuag yeej yuav tuag. Tab sis cov neeg uas los txais cua, luag yog luag tug los muab txais mus ua yus tug li koj ces yuav tuag ntag, yuav tuag sai sai no tsis ntev lawm. Kuv xav tias yeej tsis dhau 3 xyoo tom ntej no koj tuag lawm na. Ua neeg nyob lub qab ntuj no tsis hais leej twg, yog muaj mob muaj nkeeg kawg yog noj tshuaj, yog tsis tau xav tuag. Ho yog xav tuag thiab ntseeg nej tus tswv npaum li koj ces kav tsij yuav tshuaj ntxuav nyiaj los pov rhawv tom qab es kab pum toj siab mam los pam koj lub ntees, kab pum toj siab lees tas lawm na. Es txhawj ua tsi, muab tub pam tib si lawm na, ua cas thiaj tsis nqos tshuaj ntxuav nyiaj lawm, es thiaj pom koj tus tswv sai lawm. Koj tseem tias peb mas ntseeg dab Ntxwg Nyoog, mas nws yog dab Ntxwg Nyoog nws raug txim, tus neeg raug txim raug ntsia saum tus qeb raug txim ces yog koj tus los mas. Koj tus thiaj muab thiaj raug txim thiaj muab ntsia saum tus qeb raug txim thiaj muab ntsia tes ntsia taw tuag rau saud los mas. Es luag muab ntshai tsam ho muab neeg muab nyiag coj mus ua li cas lawm tsis tau tuag luag thiaj muab nyiag coj mus zais lawm tseem dag tias ya saum ntuj lawm, es tseem ntseeg thiab. Ruam ces ntawd los mas. Ho koj tus me tsim muaj hluas nyob rau Xeev Khuam los tos kuv tias nws ruam, hais tsis ruam los mas nej cov ntseeg na. Twb yog kom luag muab pov thawj tuaj hais tias Yexus no yog me nyuam tsaub no pov thawj nyob qhov twg. Kuv twb tsis tau qhia, yus txawm siv qhia hais tias koj sim mus tho qhov tsawb txiag seb puas muaj me nyuam mas, koj sim cia tus txiv neej yuav txiv neej seb puas muaj me nyuam mas ne. Tej no twb qhia meej meej los hais tias tsis muaj tus txiv neej txiag tus poj niam yeej tsis muaj tus me nyuam. Es yog li ntawd, yog Yexus niam Yexus txiv tsis sib txiag yuav ua cas muaj Yexus na? Ua cas yuav hais tias Yexus es cia li los saum ntuj los nkag plaws Yexus niam lub pim xwb no na? Hais lus tsis txaus ntseeg, hais tsis yog ruam los mas. Yus twb kom luag muab pov thawj tuaj no yus ho txawm siv qhia luag hais tias txiv neej txiag txiv neej tsis muaj me nyuam, kom mus tho qhov tsawb txiag los tsis muaj me nyuam. Ua cas ho hais li ntawd mas, hais tsis ruam thiaj hais li los mas, kom luag muab pov thawj luag tsis tau muab yus twb qhia ne. Ces koj tus me tub Hmoob Yaj nyob Xeev Khuam ces hais tsis ruam li ntawd los mas. Tseem khav hais tias Pas Nis Yaj Thoj Tub nws yog nws ib tug phauj, es Pas Nis Yaj Thoj Tub nws yog nws Hmoob coj kev cai qub, nws tus txiv yog Nplog coj kev cai hauj sam, es nws coj nws kev cai hauj sam es nws ntseeg nej tus dab Yexus tus dab raug txim tuag 22,000 tawm xyoo ntawd ntag. Ruam tiag tiag los. Tos luag hais tias cov neeg ntseeg ruam no, cov ntse mas luag nyob luag twj ywm, luag ntseeg ncaj ncaj ncees ncees, luag tsis pom kev khaum kev npam rau lwm tus, luag tsis pom, luag paub kev khaum kev npam luag tsis mus thuam lwm tus. Ho cov ruam ruam li nej ces tsuav yog luag tsis ntseeg li yus ces luag yog dab Ntxwg Nyoog. Dab Ntxwg Nyoog ces yog yus ntag, yus tso yus niam yus txiv yus poj yus yawm tseg, es yus mus ntseeg tus dab Ntxwg Nyoog, yus los muab yus dab Ntxwg Nyoog hu ua niam hu ua txiv, yus ntag vwm thiab ruam na. Es kuv hais li no rau koj xwb na, hnub no na niag uas hais lus pem qhov ntxa tuaj na, hais li ntawd rau koj xwb tsis paub xyov koj yog ho dab twg thiab, dab Ntxwg Nyoog, dab Ntxwg Nyoog tuag saum ntsia ntoo los xwb tiag, koj thiaj hais li ntawd. Ces koj niag tsis muaj npe, ces kuv hais li ntawd rau koj xwb, xav hais tias qhov no yuav nkag koj lub pob ntseg lawm. rho Vam Txawj Xyooj ob rab qau hauv koj lub qhov ntsej es rov qab mus saib Vam Txawj Xyooj cov clip video na, los yog nej muab ib co rho tawm tshem tawm lawm, nej muab delete lawm nej tsis paub lawm. Kuv tsuas hais li ntawd rau koj xwb, hnub no na niag dab Ntxwg Nyoog, koj mas tseem dab Ntxwg Nyoog tiag tiag los. Sib ntsib na, nyob zoo txhua leej txhua tus na peb tsoom Hmoob.